Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari bahagian utara Semenanjung Malaysia, iaitu Bukit Mentajam. Buat masa ini saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program saya. Dan sebenarnya saya sedang mengajar kalian buku saya yang kedua, yaitu Dr. Lee's Method, Dwi Bahasa. Buku ini, buku yang kedua. Penerangan dibuat dalam Dwi Bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Oke. Ini buku yang pertama, buku 1, diterbitkan pada tahun 2020 dan ini diterbitkan pada tahun 2021. Dan buku ini bahagian penerangan dibuat dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris juga. Oke, ini atas permintaan subscriber saya. Oke, so saya sudah pun memuat naik buku yang pertama dalam 3 bahasa. Jadi terpulanglah kepada kamu sama ada ingin menonton bahagian Melayu, bahasa Inggris ataupun bahasa Cina. Dan sekarang saya sedang memuat naik buku saya yang kedua. Oke, seperti saya telah tunjukkan tadi buku ini. Sekarang buku ini buku kedua. Dan saya pun sudah sampai. Hari ini saya akan mengajar kalian prepositions. Perkataan-perkataan yang kamu tengok di sini semua dipanggil prepositions. Jadi apakah prepositions? Dalam tata bahasa, bahasa Melayu, prepositions kita panggilnya kata sendi ataupun kata depan. Oke, kata sendi ataupun kata depan. English prepositions. Oke, jadi sini semua dipanggil prepositions. Seperti biasa, oleh sebab tempat di sini terpaksalah saya tengok keadaan. Seperti hari ini kesemuanya di sini 29 ayat. Jadi saya hanya boleh menulis jawapan. Tidak cukup tempat untuk menulis soalan ayatnya, ayat penuh. Jadi jikalau kamu mempunyai buku ini sila buka muka surat atau halaman 32. Kemudian exercise 2 dan exercise 3 halaman 33. Oke, jadi saya akan baca dan buat penerangan. Jadi untuk kalian yang tidak mempunyai buku, tidak apa, kamu mendengar sahaja. Okay? Exercise 1. The pupils ran di sini down the stairs to go to the canteen. Ran down, lari, turun tangga. Okay? Sophia borrowed some novels from her best friend Ida. Pinjam daripada, jadi from. The boys walk along the river to their favorite fishing spot. Along maksudnya berjalan, kita cakap siring. Kita berjalan mengikut sepanjang sungai ataupun jalan raya. Okay? Siring, kita ikut sahaja sepanjang. So di sini sepanjang sungai. My brother is listening to music in his room. Mendengar, listening to, dalam bilik in. Saya telah banyak kali saya melihat ada orang yang menulis at my room. Bagi saya, kita sepatutnya menyebut atau menulis in my room. Mengapa? Bagi saya, kalau kita cakap at,
Mungkin tempat itu terbuka, tidak tutup. Tetapi seperti kita tahu, bilik tidur, bilik kelas, seharusnya in sebab ada 4 dinding. Oke? Jadi bagi saya, asal kita dalam sesuatu tempat tertutup, kita seharusnya menggunakan in. Tetapi jika tempat itu terbuka, seperti hanya ada bumbung, atau mungkin dia ada bangunan tetapi ada tempat yang terbuka, ya memang seperti dewan terbuka, itu memang oke kalau kita cakap at. Tapi jikalau kita dalam, kita seharusnya di dalam, kita seharusnya bercakap in. Seperti astaka. Kalau astaka itu memang kita cakap at, itu saya rasa oke. The brave boy jumped into the river and saved the girl. Lompat ke dalam, jadi into. Jump into. Lina is leaning against the wall and reading a storybook. Against, ingat. Jikalau kita baring, belakang ini dinding, ataupun kerusi kita baring begini. Kalau baring, kita gunakan baring pada dinding. Yang pada itu English kita panggil against. Okay? So asal kita tengok leaning, gunakan against. Pasti betul. And the naughty boy is hiding behind the door. Bersembunyi di belakang pintu supaya orang tidak nampak. Jadi mesti behind. The members of the English Society have a meeting at 2 o'clock. Ingat, apabila kita sebut atau menulis masa pukul berapa, yang pukul itu kita guna at. So kita tidak kisah pukul berapa. Sama ada itu PM kah, 2 o'clock kah. Pokoknya jikalau ia adalah masa pukul berapa, maka kita gunakan at. Oke, ingat. Mei Fong has a piano class on Wednesday. Dan untuk day, Monday, Friday, Saturday, yang day itu birthday, Christmas Day, Wesak Day, Labor Day, National Day, semua gunakan on, mesti betul. Oke, asalnya day, belakangnya day, kita terus gunakan on. Oke. The thief jumped over the fence and ran across the road. Fence itu pagar, lompat, jadi over. Across maksudnya ke sebelah. Dari sini ke sebelah itu dipanggil across. Some girls are sitting under the tree and chatting. Di bawah pokok, maka under. Exercise 2. Jikalau kamu ada buku, mempunyai buku, buku ini silalah buka ke muka surat 33, exercise 2. Exercise 2, biar saya baca ya. Maria lives at number 13 Jalan Kumbang. Ingat, untuk alamat nomor berapa, lot berapa, gunakan apa? Gunakan at. At lot berapa, at number berapa, mesti betul. Okay? They are reading quietly in the library. Seperti saya sebut tadi, library itu suatu tempat tertutup. Sebab di dalam adalah tempat kita membaca. Tempatnya sunyi. Jadi dia seperti bilik biasa. Maka kita seharusnya gunakan in. Ada dinding di sebelah. Jadi at the library saya rasa, kecuali kamu cakap saya tunggu kamu at the library itu oke. Mungkin kamu di luar, di tepi. Tapi sekarang kita membaca. So sesungguhnya kita gunakan in baru tepat. Oke, di dalam ada 4 dinding. This novel is written by Edmund Winston. By maksudnya oleh, ditulis oleh siapa?
oleh Edmund Winston. Okay? Nathan is the tallest among the 4 boys. Among, di antara. Lebih daripada 2, kita gunakan among. Saya pernah banyak kali mendengar sebutan among. Sebenarnya among. Okey, jadi ingat sebutannya among, mang untuk monkey, mang. Encik Hassan bought a new motorcycle for his son. Membeli untuk, yang untuk itu dipanggil for. We have been studying in this school since last year. Since, sejak tahun lalu lagi. Okay. Farah went to the food court with her mother, dengan. Okay. The boys ran across the field last evening. Across, seperti ini, across. Dari sini ke sebelah. Ke sebelah itu kita gunakan across. The little girl is sitting between her father and her mother. Between maksudnya di antara 2 orang. Kalau di antara 3 dan lebih daripada 3, kita gunakan among. Okay? Exercise 3. Mira's ambition is to travel round the world. Okay? Mengelilingi dunia, bulatan, jadi round. 2 monkeys climb up the rambutan tree. Panjat atas, jadi up. The aeroplane is flying above the building. Kalau kita cakap above, maksudnya di antara kepala kita dan atas, di tengah-tengah ada tempat kosong. Ada udara, ada kosong. Jadi kita panggil above. They ran out of the burning house as fast as they could. Out of. Run out of. Go out of. Okay, keluar maksudnya. The cat jumped through the window last night. Through. Waktu kita gunakan through seperti tingkap. Tingkap yang buka, yang tidak tutup. Jadi ada tempat kosong. Ada ruang kosong. Dan lompat. Jadi kita panggilnya through. Okay? My teacher told us a story about a kind fairy. About, mengenai. Okay? Atau berkenaan dengan. Mengenai. Okay? About. Ataupun tentang. Okay? Lebih senang kita cakap tentang. Cerita tentang apa. Yang tentang itu dipanggil about. Sonia is walking beside her sister. Beside maksudnya di tepi. Tammy is short, so she sits in front of her classmates. 3 perkataan mesti bersama-sama. In front of maksudnya di depan. Oke, jadi 3 perkataan. In front of, 3 perkataan. Dan last kali, the policeman is running after the thief. Running after maksudnya chasing. Berlari dari belakang, mengejar orang di depan. Jadi mengejar itu kita panggil run after, go after. Oke? Jadi saya pun sudah habis mengajar atau berkongsi dengan kalian lesson 15. Jadi buku ini mempunyai 40 bab, 40 lessons. So kita sudah habis lesson 15. Tinggallah 25 bab lagi. Okay, another 25 lessons to go. Dan muka suratnya kesemuanya 133 muka surat. Kita sudah sampai ke 33. Maksudnya kita ada 100 lagi muka surat. Barulah buku ini habis saya mengajar. Saya ajar, okay? Jadi setakat ini sahaja. Jikalau kamu ingin membeli buku saya, sama ada buku 1, buku 2, ataupun kedua-duanya sama sekali. Jadi kalau kamu ingin membelinya, silalah WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kamu ingin belajar pertuturan
silalah ke TikTok saya. Kedua-dua account ini boleh sama juga ataupun ke Instagram saya. Okey, ini username ataupun kamu boleh gunakan Susan Lee. Tengok muka saya sudah tahu itu saya. Dan jikalau kamu ingin menyertai kursus online saya, sekarang pendaftaran sudah dibuka. Kamu daftar sahaja, maksudnya beri saya nama sahaja, tidak payah bayar. Sebab kursus ini akan bermula selepas Hari Raya Aidilfitri. Sekarang sudah April, selamat berpuasa. Sekarang bulan April dan hari ini 4 hari bulan April 2023. Jadi kita tunggulah selepas sambutan Hari Raya Aidilfitri saya akan bermula. Jadi besar kemungkinan bulan Mei kamu boleh sertai. Okey, jadi setakat ini sahaja sehingga kita berjumpa di bab yang ke-16. Selamat tinggal.